haiz longx hnyouv haic ih hnoi daaih taux naaiv buangh mbuo mienh muoz cien-ceqv. Yie mbuo yiem Meiv Guoqv deic-bung se mbuo mienh muoz hiuv nyei, meih mbuo maaih camv nyei yaac maaih cien maaih ceqv yiem yie mbuo bung. Yie se daaih mbuo biaux deic-bung ziangh hoc duqv 14 hnyangx, mbiaangx Meiv Guoqv deic-bung yaac mv haih yie mbuo bung nyei janx waac. Mv baac se hoqc hiuv nyei jauv mv gunv ndongc haaix aqc mv baac se yie yaac longc hnyouv nyei doqc sou, yaac duqv nyei duqv sienx Tin-Hungh, yaac duqv Tin-Hungh dorh taux nyei maengc. Liuz yie yaac duqv longx camv haic yiem nyei maengc, weic zuqc yie sienx gorngv maaih Ziouv Tin-Hungh dorh taux nyei maengc. Ih hnoi yie duqv maaih buonc daaih gorngv joux waac buang taux ndau wuov nyei yie mbuo naaiv Meiv Guoqv, yie a'hneiv haic, yie yaac mv buangh jiex ninh, ninh yaac mv buangh jiex yie, mbuo mienh muoz cien-ceqv mv bung. Za'gengh longx haic ih hnoi benx longx haic nyei qangx duqv buangh taux yietc zungv mienh muoz cien-ceqv, hiuv duqv meih mbuo zoux Ziouv yaac meih mbuo jienv nyei mienh yaac yiem meih mbuo yiem naaiv zueiz naaiv gu'nyuoz. Yie tongx nimc taux mbuo yietc zungv meih mbuo ndau wuov yiem buonc nyei naaiv yietc zungv zoux Ziouv nyei mienh oc. Yie a'hneiv haic maaih qangx duqv buangh taux yie mbuo muoz-doic. Muangx weiv aqv, yie jiu joux waac mbuox taux mbuo muoz-doic. Mbuo muangx weiv se ninh mingh taux Meiv Guoqv, hnamv mangc gaax haih lorz duqv buatc ninh nyei mienh seix oc. Daaih taux lorz buatc nyei dorc daaih. Naaiv yie yaac mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo haih zanc haih dorng jaa. Liuz nor, zoux gau yie ganh lorz buatc ndaangc daaih nor, yie yaac dingc hnyouv gorngv yie zuqc dorng jaa nor. Nyei dorc nyei weiv gorngv, O, meih zuqc zuov dangh oc. Yie mbuo zuqc dorng ndaangc meih. Liuz nor ninh mbuo ziouc siepv-siepv nyei lorz mienh lorz muoz daaih liuc leiz ninh mbuo nyei cing-jaa oc. Liuz zoux ziangx liuz, ninh mbuo yaac tengx jienv yie mingh tengx yie mbenc yie ndiev California. Liuz aqv, yie sienx gorngv mbuo mienh muoz mv yiem m'bung, meih mbuo maiv hiuv taux naaic oc. Beiv leiz se yie beiv zuqc deix ninh mbuo nyei aqv. Liuz ninh mbuo se daaih lorz buatc doic oc. Muangx weiv se yietc laanh longx haic nyei mienh, kuv mienh. Ninh ziux goux duqv hmuangv doic longx, yaac ndau wuov mienh muoz cien-ceqv yaac ndau wuov tongx nimc ninh mbuo. Liuz nor mbuox mbuo muoz-doic mv bung oc, meih mbuo nyei nauz, meih mbuo nyei youz zoux duqv longx haic yiem yie mbuo wuov bung. Yie mbuo hmuangv doic a'hneiv haic zipv ninh benx yie mbuo nyei weiv. Ninh mbuo yaac maaih buo laanh dorn, yie nyei fun. Ninh mbuo yaac doqc sou yaac zoux gong yaac ndau wuov ziux goux duqv ninh mbuo ganh oc. Naaiv se mbuox mbuo mienh muoz-doic hiuv taux naaic oc. Hnangv naaiv, yie da'yietv nzunc daaih taux mbuo Faac Guoqv naaiv, yie buatc mbuo mienh mv bung yietc zungv maaih kuh yiem kuh nyanc. Naaiv za'gengh longx mbuo Iu-Mienh. Mbuo maaih buonc taux haaix norm deic-bung, maaih buonc tengx jienv ceix wuov norm deic-bung. Hnangv naaiv mbuo maaih buonc ceix Faac Guoqv, Meiv Guoqv, haaix norm guoqv mbuo duqv yiem nyei, mbuo tengx ceix deic-bung, deic-bung yaac benx mbuo nyei deic-bung, zeiz nyei fai? Hnangv nor oc, mbuo se Iu-Mienh, mv gunv mbuo yiem haaix, mbuo hnamv mbuo nyei Iu-Mienh fiev fingx, yaac hnamv mbuo mienh muoz cien-ceqv oc. Ih hnoi se mbuo maaih ziex nyungc buoqc zaangc. Yie se nyei nza'hmien se yie duqv sienx Yesu daaih, yie funx duqv longx haic. Nor tov cingv taux mbuo mienh muoz oc, duqv sienx nyei, sienx longx, mv gaengh sienx nyei, mv gaengh zaih oc, bun mbuo hnamv duqv tong haaix zanc caux jienv yie mbuo yangh siang-jauv. Tov laengz zingh oc, mienh muoz doic. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mienh muoz mbuo baengh orn njien-youh yietc zungv oc. Laengz zingh. Laengz zingh oc. Naaiv yiem go daaih oc, daaih taux gorngv duqv kuv waac buangh jienv ninh mbuo da'ziouv yie mbuo daaih buangh oc.